my name is Diana and I will be reading Last Stop on Market Street, written by Matt de la Peña and illustrated by Christian Robinson. Hola, me llamo Diana y voy a leer Última Parada de la Calle Mercado, texto de Matt de la Peña y ilustrado por Christian Robinson. CJ pushed through the church doors, skipped down the steps. Pasco abrió las puertas de la iglesia y saltó los escalones. The outside air smelled like freedom, but it also smelled like rain, which freckled CJ's shirt and dripped down his nose. El aire olía a libertad, pero también olía a lluvia, que pecosó la camisa de Pasco y goteaba por su nariz. He ducked under his Nana's umbrella, saying, "How come we gotta wait for the bus in all this wet?" "Trees get thirsty too," his Nana told him. "Don't you see that big one drinking through a straw?" CJ looked for a long time, but never saw a straw. Se agachó debajo del paraguas de su abuela y preguntó, ¿por qué tenemos que esperar el autobús con todo este mojado? Los árboles también tienen sed, le dijo su abuela. ¿No ves a ese árbol grande bebiendo con un sorbete? Pasco buscó por mucho tiempo, pero nunca vio un sorbete. From the bus stop, he watched water pool on flower petals, watched rain patter against the windshield of a nearby car. His friend Colby climbed in, gave CJ a wave, and drove off with his dad. Nana, how come we don't got a car? Desde la última parada, observó cómo el agua se acumulaba en los pétalos de las flores. Observó cómo la lluvia golpeaba contra el parabrisas de un automóvil cercano. Su amigo Colby subió, saludó a Pasco con la mano y se fue con su padre. Nana, ¿por qué no tenemos carro? Boy, what do we need a car for? We got a bus that breathes fire and old Mr. Dennis who always has a trick for you. Chico, ¿para qué necesitamos un carro? Tenemos un autobús que lanza fuego y el viejo señor Dennis que siempre tiene un truco para ti. The bus creaked to a stop in front of them. It sighed and sagged and the doors swung open. El autobús chirrió hasta detenerse frente a ellos, suspiró y se hundió y la puerta se abrió. What's that I see? Mr. Dennis asked. He pulled a coin from behind CJ's ear, placed it in his palm. Nana laughed her deep laugh and pushed CJ along. ¿Qué es eso que veo? Preguntó el señor Dennis. Sacó una moneda de detrás de la oreja de Pasco y la colocó en su palma. Nana se rió con su risa profunda y empujó a Pasco. They sat right up front. The man across the way was tuning a guitar. An old woman with curlers had butterflies in a jar. Nana gave everyone a great smile and a good afternoon. She made sure CJ did the same. Se sentaron al frente. El hombre de enfrente estaba afinando una guitarra. Una anciana con rulos tenía mariposas en un tarro. Nana les dio a todos una gran sonrisa y un buenas tardes. Ella se aseguró de que Pasco hiciera lo mismo. The bus lurched forward and stopped, lurched forward and stopped. Nana hummed as she knit. "How come we always gotta go here after church?" CJ said. "Miguel and Colby never have to go nowhere." El autobús se tambaleó hacia adelante y se detuvo. Se tambaleó hacia adelante y se detuvo. Nana tarareó mientras tejía. ¿Cómo es que siempre tenemos que ir aquí después de la iglesia?, dijo Pasco. Miguel y Colby nunca tienen que ir a ninguna parte. "I feel sorry for those boys," she told him. "They'll never get a chance to meet Bobo or the sunglass man. And I hear Trixie got herself a brand new hat." CJ stared out the window, feeling sorry for himself. He watched cars zip by on either side, watched a group of boys hop curbs on bikes. Lo siento por esos chicos, le dijo. Nunca tendrán la oportunidad de conocer a Bobo o al hombre de gafas de sol, y escuché que Trixie se compró un sombrero nuevo. Pasco miró por la ventana sintiendo lástima por él mismo. Vio los carros pasar a ambos lados. Vio a un grupo de chicos subirse a los bordillos de las bicicletas. A man climbed aboard with a spotted dog.
CJ gave up his seat. How come that man can't see? Boy, what do you know about seeing? Nana told him. Some people watch the world with their ears. Un hombre subió a bordo con un perro manchado. Pasco cedió su asiento. ¿Cómo es que ese hombre no puede ver? Chico, ¿qué sabes sobre ver? Nana le dijo. Algunas personas miran el mundo con sus oídos. That's a fact. Their noses too, the man said, sniffing at the air. That's a mighty fine perfume you're wearing today, ma'am. Nana squeezed the man's hand and laughed her deep laugh. Eso es verdad. Sus narices también, dijo el hombre, sorbiendo el aire. Es un perfume muy fino que está usando hoy, señora. Nana apretó la mano del hombre y soltó una risa profunda. Two older boys got on next. CJ watched as they moved on by and stood in back. Sure wish I had one of those, he said. Nana set down her knitting. What for? You got the real live thing sitting across from you. Why don't you ask the man if he'll play us a song? A continuación, subieron dos chicos mayores. Pasco los vio pasar y se quedaron atrás. Me gustaría tener uno de esos, dijo. Nana dejó su tejido. ¿Para qué? Tienes la cosa real en vivo sentado frente de ti. ¿Por qué no le preguntas al hombre si nos tocará una canción? CJ didn't have to. The guitar player was already plucking strings and beginning to sing. Pasco no tenía que hacerlo. El guitarrista ya estaba punteando cuerdas y comenzando a cantar. To feel the magic of music, the blind man whispered, I like to close my eyes. Nana closed hers too. Para sentir la magia de la música, susurró el ciego, me gusta cerrar los ojos. Nana cerró los ojos también. So did CJ and the spotted dog. También Pasco y el perro manchado. And in the darkness, the rhythm lifted CJ out of the bus, out of the busy city. Y en la oscuridad, el ritmo sacó a Pasco del autobús, de la bulliciosa ciudad. He saw sunset colors swirling over crashing waves, saw a family of hawks slicing through the sky, saw the old woman's butterflies dancing free in the light of the moon. CJ's chest grew full and he was lost in the sound, and the sound gave him the feeling of magic. Vio los colores del atardecer arremolinándose sobre las olas rompiendo. Vio una familia de halcones surcando el cielo. Vio las mariposas de la anciana bailando libremente a la luz de la luna. El pecho de Pasco se llenó y se perdió en el sentido, y el sonido le dio la sensación de magia. The song ended and CJ opened his eyes. Everyone on the bus clapped, even the boys in back. Nana glanced at the coin in CJ's palm. CJ dropped it in the man's hat. La canción terminó y Pasco abrió los ojos. Todo en el autobús aplaudieron, incluyendo a los chicos sentados en la parte de atrás. Nana miró la moneda en la palma de Pasco. Pasco lo dejó caer en el sombrero del hombre. Last stop on Market Street, Mr. Dennis called. Última parada en la calle Mercado, llamó el señor Dennis. CJ looked around as he stepped off the bus. Crumbling sidewalks and broken down doors, graffiti-tagged windows and boarded-up stores. He reached for his Nana's hand. How come it's always so dirty over here? Pasco miró a su alrededor mientras bajaba del autobús. Aceras desmoronadas y puertas rotas, ventanas con graffiti y tiendas tapiadas. Cogió la mano de su abuela. ¿Cómo es que siempre está tan sucio aquí? She smiled and pointed to the sky. Sometimes when you're surrounded by dirt, CJ, you're a better witness for what's beautiful. Ella sonrió y señaló al cielo. A veces cuando estás rodeado de tierra, Pasco, eres mejor testigo de lo bello. CJ saw the perfect rainbow arcing over their soup kitchen. He wondered how his Nana always found beautiful where he never even thought to look. Pasco vio el arco iris perfecto describiendo un arco sobre su comedor de beneficencia. Se preguntó cómo su abuela siempre encontraba algo hermoso donde ni siquiera pensó en mirar. He looked all around them again at the bus rounding the corner out of sight.
and the broken street lamps still lit up bright, and the stray cat shadows moving across the wall. Volvió a mirar a su alrededor al autobús que doblaba la esquina y se perdía de vista, y las farolas rotas todavía estaban encendidas, y las sombras de los gatos callejeros se movían por la pared. When he spotted their familiar faces in the window, he said, "I'm glad we came." Cuando vio sus rostros familiares en la ventana, dijo, "Me alegro de haber venido." He thought his Nana might laugh her deep laugh, but she didn't. She patted him on the head and told him, "Me too, CJ. Now, come on." Pensó que su abuela se reiría, pero no lo hizo. Ella le dio unas palmaditas en la cabeza y le dijo, "Yo también, Pasco. Ahora vamos."